Naˍ baˆ nyiˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ chi G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a na g'a ve, G'uiˬsha chaw yaˇ kuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ kuˬ ve laˇ na nyi cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ kuˬ ve laˇ, nawˬ kuˬ ve laˇ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ hk'e te kuˬ laˇ ve le. Maˇ heˆ leh k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh kuˬ laˇ ve le. Taw teˇ pawˆ teˇ g'a na cawˇ ve chi G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le g'a hpeuꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ ve hk'aˬ hk'e le. Chi aꞈ nyi htaˇ dawˇ hk'aˇ nyi gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kuˬ ve nyiˇ, kuˬ ve awˬ hk'aˇ leh kuˬ ve dawˇ law kuiˬ shehˆ maˬ ceh yaˇ le. Hk'e te chi teˇ maˬ na nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ ve hk'aˬ hk'e le na g'a tcuh gaˇ ve nyiˇ, G'uiˬsha kuˬ laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ le. Kuˬ ve chi aꞈ, G'uiˬsha kuˬ ve chi aꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ le leh shehˆ, kuˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve meh. Chi caˉ daꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le taˍ leh, lehˬ ceuˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, kuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, taˆ taˆ kuˬ ve kaꞈ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le hk'oˆ kuˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ca k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ca tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ kuˬ ve k'oˆ ve meh. Chi pa taw kuˬ ve chi hk'e te laˇ k'o, teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ. G'uiˬsha lehˬ a shu htaˇ nyi sheˍ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ co htaˇ le laiˉ ceuˬ laiˉ pawˆ yawˇ chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˇ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e le chaw yaˇ htaꞈ yawˇ tawˇ yaw ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ taˍ leh chi beuꞈ kaꞈ awˬ yanˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ caˉ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ te piˇ chehˇ ve. Teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hk'a shuˍ te chaw yaˇ hpanˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yawˇ hpanˍ ve chaw chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o tawˇ yaw chehˇ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve le, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve, chi kaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ hpehꞈ ve kuˬ ve leuˆ ve yaꞈ shuˍ shuˍ le. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a peu-eˬ ca g'aꞈ nyi htaˇ tcuhˉ kuiˬ ca nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui kuˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ yaˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te kuˬ a ve, chi g'a na g'a ve meh. Nawˬ maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ peuˬ. Nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, chi Yeˍraˍmiˆ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve ca nyi k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ve awˬ lawn awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Chi htaꞈ teˇ geh nyi ve k'o lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh yehˇ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui kuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve le. Tawˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ taˍ ve leh peuˬ leh yawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le k'ai leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ chi kanˉ te tuˬ kuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'e k'o k'oˆ teˇ maˬ kuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha chi chaw yaˇ kuˬ ve chi yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a na g'a ve meh. Chi teˇ maˬ kuˬ ve meh, a shu aꞈ G'uiˬsha kuˬ ve le, leh yawˇ kuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te kuˬ ve le g'a na g'a ve le. G'uiˬsha a shu aꞈ kuˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ hk'a peu-eˬ kuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ k'aw teˇ maˬ kuˬ ve chi yawˇ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e le, yonˍ ve chaw aꞈ k'awꞈ kuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ teˇ maˬ yoˬ maˍ le. A k'aw lawˉ kuˬ ve teˇ maˬ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'awꞈ kuˬ le k'oˆ ve teˇ geh nyi gaˇ ve. Awˬ hk'aˇ chi ca nyi k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le aꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le aꞈ kuˬ ve chi a k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ chi ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ htaiꞈ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha kuˬ ve. Na nyi hkawˇ cawˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a-oˬ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ cawˬ k'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve chi taˇ taˆ nyi gaˇ ve yaꞈ nyi chi teˇ maˬ le ngaˬ hui. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ leh ngaˬ tcuh laˇ te tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le chi g'a na g'a gaˇ ve le. Chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui nyi le, teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ chi teˇ htaiꞈ ve meh chi. Chi pa taw chi teˇ maˬ meh G'uiˬsha kuˬ laˇ ve chi ha lehˬ bon hkawˇ aꞈ laˇ k'oˆ le, awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la tuˬ ve teˇ htaiꞈ meh. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba ve maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ k'o kuˬ ve chi teˇ maˬ a k'aw lawˉ g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve chi teˇ maˬ a k'aw lawˉ ngaˬ hui g'a hk'awꞈ piˇ ve meh. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'aˬ htaˆ le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ maˍ laˇ ve tawˇ g'a laˇ. G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ la, yawˇ htaꞈ yonˍ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va, yawˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh ngaˬ haꞈ yuˬ ve hk'awꞈ teˇ nyi le. Laiˉ g'aˇ dawˇ nyi sheˍ meh. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw chi teˇ g'aˇ yehˇ, oˇ teˇ g'aˇ yehˇ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ ponˬ taˉ ve hk'awꞈ nyi hk'awꞈ htaˇ naˍ maˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ ve chi teˇ maˬ chaw awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ g'a hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ ve hk'e le, g'a k'awꞈ caˉ te k'ai ve. Oˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ chi teˇ maˬ g'a k'awꞈ piˇ k'ai ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ choˬ kaꞈ k'awꞈ nyi k'o, nyi a daꞈ sheˍ le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ kuˬ ve chi teˇ g'aˇ le k'oˆ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ k'o, nyi sheˍ ngaˬ hui chi beuꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ shiˍ leh law chehˇ sheˍ ve. A shu le chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ yuˬ k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai k'o, chi beuꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law suh jaˇ ve leh htaˇ miˬguiˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ ceh g'a ve G'uiˬsha hk'aw yonˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve yaˇ teˇ co-e k'o k'awꞈ maˍ maˇ g'a law. Awˬ pa awˬ e teˇ co ceh mehˉ ve mehˍ. Chi pa taw ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ maˇ la hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi a sheˍ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ g'aˇ, yaˇ teˇ co k'o maˇ k'awꞈ laˬ bon yehˬ hk'aw oˇ hk'e te laˇ ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ awˬ lawn g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uiˍ la maˇ g'a ve chi g'aˇ hteꞈ teˇ nyi kehˉ k'o k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ bon hkawˇ g'a yuˬ ve chi maˇ haꞈ shaˉ maˇ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te caˉ piˇ k'ai ve law. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ chi ngaˬ hui oˇ bon maˍ paˍ k'o oˇ hk'e teˇ k'awꞈ tehˬ piˇ yawˇ maˇ ca lawˬ mehˍ chi. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te kuˬ yuˬ laˇ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ laˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve kaꞈ leuˉ leh k'o ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a piˇ k'ai ve mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ le ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve, yawˇ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, kanˉ te huiˬ ve chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chaw ve awˬ hk'aw lo saˍ saˍ naˉ yonˍ hpawˇ yehˇ jaˇ leh teˇ kaꞈ teˇ moˍ teˇ moˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ jaˇ, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆdiˆ, Saˍduˆsiˆ meh leh laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi moˍ yehˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh g'aꞈ yuˬ ve chaw k'o huiˬ jaˇ-oˬ ve. Chi hk'e maˇ te, oˇ hk'e maˇ g'a, chi hk'e oˉ k'oˍ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e maˇ chi maˇ taˇ hk'e maˇ g'a, pehˇ jaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ chi maˇ tehꞈ hpoˆ laˇ ve nyi leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a leh shiˍ ve chi ve pehˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw laiˉ g'aˇ k'o awˬ ha g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ, awˬ chi g'aˇ cawˬ ve leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ ve yonˍ ve pa taw yawˇ hk'e g'a tuˬ g'a tuˬ k'oˆ leh bon ceh g'a tuˬ k'oˆ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a shiˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ geh g'a laˬ ve chi nawˬ g'a k'oˆ piˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ kuˬ laˇ ve chi g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htawˇ chi k'awꞈ g'a caˉ k'ai piˇ ve. Yaˇ hpu htaꞈ yuˬ ve chaw lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ maˇ g'a mawˬ maˇ yuˬ ve k'o, yawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui chaw yaˇ keuˉ la k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi hk'oˆ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ suh ve k'oˆ chi g'a nyi mawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve g'a tuˬ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la k'oˆ htaˇ, awˬ ha hpu maˇ k'oˆ le, kanˉ te ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ yonˍ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ maˇ k'oˆ, oˇ teˇ maˬ te htaˇ chaw suhˉ hpehꞈ la k'oˆ chi. Awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ aˉ ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a caˉ maˍ k'ai ve teˇ maˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kuˬ ve chi ngaˬ a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi mehˍ le. Teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ caˉ leh g'a k'awꞈ piˇ k'ai ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, G'uiˬsha kuˬ ve chi htaꞈ ca nyi k'o meh ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ le teˇ g'aˇ le a kuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kuˬ le chi teˇ maˬ nyi gaˇ ve le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui kuˬ laˇ ve chi laꞈ ka taˆ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ kuˬ laˇ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi gaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, a k'aw lawˉ teˇ pawˆ kuˬ laˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ leh, kuˬ laˇ ve oˇ htaꞈ maˇ shaˉ ve cawˬ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˍkuˆ 8:34, laꞈ ka taˆ a shu yawˇ ve teˇ nyi hk'aˇ suh laꞈ. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo chi teˇ maˬ te ve chi a k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ sheˍ ve mehˍ. Ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve k'oˆ ve. Ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o, ngaˬ a shaꞈ chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'a pa ve. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ nyi Yoˇhanˬ heˆ a. Oˇ shu yuˬ g'a ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˇ nyi ve te ve hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ cha ve le, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi mawˬ teˇ g'aˇ le yaꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ na nyi ve yoˬ nyi a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ leh peuˬ. Venˇbaˆ hpehˇ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te naˉ, taˇ k'awꞈ te. Chi beuꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ, maˇ heˆ ve bon hkawˇ peh jaˇ ve chi hk'e te maˍ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, htawˇ venˇbaˆ k'a te, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve cawˬ law vaˬ. Haiˬ laˇ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na k'o, venˇbaˆ k'awꞈ caˉ te ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ, tawˇ hkawˇ k'oˆ leh shu k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ leh oˇ hk'e k'oˆ leh venˇbaˆ te ve chi maˇ g'a sheˍ ve shuˍ jaˇ ve mehˍ. Haiˬ na g'a chi, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ te tuˬ ve dawˇ law ve teˇ maˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a shaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ maˬ g'a na g'a ve. Chi pa taw chi teˇ htehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ chehˇ leh, G'uiˬsha kuˬ laˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ daꞈ la uiˍ la chehˇ laˇ. G'a na nyi ve awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le, nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ hkawˇ kuˬ ve chi teˇ maˬ g'a kaˇ tuˬ co caˇ piˇ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha kuˬ ve chi htaꞈ ca nyi k'o meh, yaꞈ shu chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha yuˬ la tuˬ awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ kuˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve cawˬ ve meh. Chi hk'a g'a na g'a ve meh. Hkriꞈ yaˇ hui meh hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le G'uiˬsha kuˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ ceh laˇ. Maˇ heˆ leh k'o hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kuˬ sheˍ ve laˇ. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ kuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ tuˬ chi teˇ g'aˇ leh kuˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ htehꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon chi pa taw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ kuˬ ve leh chi hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ meh g'a na g'a ve meh. Hk'e k'o hk'aˬ ve teˇ caˬ leh G'uiˬsha ngaˬ kuˬ laˇ ve yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ chi g'a na g'a ve meh. Hk'aˬ ve teˇ caˬ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ngaˬ kuˬ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'awꞈ nawˉ, chi htaꞈ ca nyi k'o G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a na tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ meh, oˇ hk'e ceh maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ k'oˆ chi teˇ ceuˬ le le ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ g'a hpehꞈ ve chi g'aꞈ shaˉ leh oˇ ve htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve meh. Ngaˬ leh yaˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yaˇ oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ g'a shawˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve kanˉ hpehꞈ leh oˇ ve haꞈ shaˉ leh te ve hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kuˬ ve meh chi. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te ve chi teˇ maˬ aꞈ kehˉ mvuh ve oˇ teˇ maˬ chi aꞈ kehˉ nehˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ yoˬ meh. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ g'a te ve k'oˆ kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw kuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o bon hkawˇ maˍ tuˬ, teˇ g'aˇ k'o nyi sheh k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ k'o nyi awˬ baˬ hpawˇ kanˉ te leh hpu shi hpawˇ, teˇ g'aˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve chi teˇ g'aˇ le kaꞈ loˍ ve chi G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ g'a na g'a ve. Chaw kaꞈ bon yehˬ hk'aw ceh te ve ceh G'uiˬsha yehˇ maˇ heˆ meh. Nawˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha nawˬ oˇ ve haꞈ shaˉ leh yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve. Nyi a laˇ sheˍ nyiˇ shehˆ kaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve chi laiˉ pawˆ kaꞈ g'a nawˬ tu tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o, suh kuiˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, yaˇ cuˬ shi hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ leh daꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leh chaw kaꞈ k'oˆ ve Saˍtanˍ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, maˇ heˆ leh k'o venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o chi ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ jeh nyi a taꞈ sheˍ, ponˬ taˉ ve htaꞈ baˬ leh awˬ suhˉ chi g'a leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha kuˬ ve teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve meh. Ceuˬ cawˬ laiˉ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'o, bon hkawˇ maˍ htaˇ chi na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ law. G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ k'o chaw bon yehˬ hk'aw hkuiˉ peuˬ taˍ ve law teˇ hpaˍ hk'e ceh maˇ heˆ meh. G'uiˬsha kanˉ te ve ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve miˇ ma hk'aw ka taˍ le yehˬ k'a, hk'aw ka taˍ le ngaˬ kanˉ te kuiˬ daꞈ jaˇ ve secretary k'o secretary g'a te ve yoˬ. President k'o president leh principal k'o daꞈ jaˇ ve principal le yehˬ hk'aw g'a te ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ leh oˇ ve te ve hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve g'a shawˍ ve meh. Chi pa taw bon maˍ ve G'uiˬsha kanˉ ceh maˇ heˆ meh. Yehˬ suhˆ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve, mvuhˇ awˬ hpo kehˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Yawˇ yehˬ suhˆ ve โรงแรม pa jaˇ hotel mvuhˇ hpo kehˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ leh, hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh G'uiˬsha yonˍ la leh awˬ hk'e g'a na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o meh nawˬ kanˉ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ oˇ ve yoˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve k'oˆ leh, leh saˍ laꞈ na nyi saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ mehˇ baˇ te ve yehˬ suhˆ ve ceh te ve aˬ, leh saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve yoˬ G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ. Yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e te le. Teˇ bawehˇ le le yehˬ shaw suhˆ ve nawˬ yawˇ shiˍ ve ngaˬ kanˉ chi leh ngaˬ te ve hk'a peu-eˬ chi te daꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a leh hk'a peu-eˬ hk'e te chiˇ aꞈ leh, chaw piˉ htawˇ hawˉ hk'a gaˬ kaꞈ suhˆ ve yehˬ hotel meh. Hk'e te leh yehˬ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ kaꞈ hk'e ca te hk'a peu-eˬ shu aꞈ kehˉ k'aꞈ daꞈ jaˇ ve te ve. Hk'e te leh chi beuꞈ shehˍ laˇ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ lawn k'oˆ ve meh. Yawˇ htaꞈ shu heuˆ gaˇ leh ngaˬ yehˬ hk'aw lo ca suhˆ la k'oˆ ve chi g'a law ve awˬ ha awˬ ha pa g'a law yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ yehˬ chi hk'e suhˆ ve ceh hk'e ceh ceh te daꞈ ve chi beuꞈ k'o chi awˬ chi awˬ chi g'a law ve yawˇ hk'e vaˬ. Yawˇ na g'a ve chi hk'e Yeˍsuˆ ve ceh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ te pa taw g'a piˇ ve law na g'a leh hk'aˬ ma le, te ve teˇ ceuˬ le daꞈ jaˇ ve teˇ te ve pa taw yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ i daꞈ ve nawˬ, ngaˬ chi ma piˇ laˇ, chi ma piˇ laˇ, ngaˬ haˆ laꞈ k'oˆ chehˇ ve hpu. Teˇ yehˬ ve 2000 laˇ, 5000 laˇ kaꞈ piˇ k'oˆ ve haˆ laꞈ ngaˬ geh k'oˆ chehˇ chi beuꞈ hk'aw maˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yawˇ teˇ hkui. Chi teˇ maˬ te g'a cawˬ ma pa taw le ve teˇ hpaˍ, yawˇ na g'a ve ngaˬ ve a shaꞈ chi te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha kanˉ te ve law na g'a htaˇ, htaꞈ ma daꞈ ma daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ ma, daꞈ jaˇ ve yehˬ ceh shiˆ kaꞈ nyi, chi hkui chaw ca law maˇ jaˇ, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve leh yawˇ teˇ kaꞈ le le chi hk'e te ve mehˍ. Yehˬ shiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ bon yehˬ hk'aw ve ha lehˬ bon hkawˇ ve, oˇ ve truck k'oˆ ve le, htaiˇ kawˇ ใบปลิว le, oˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve, teˇ kaꞈ le le chi te aˉ piˇ le bvuhꞈ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ hk'e te bvuhꞈ piˇ ve teˇ yehˬ le le hk'e te ve leh teˇ shiˉ le le g'a kaˇ chehˇ ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chi hk'e te g'a le k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve oˇ ve sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve nawˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kanˉ te kaꞈ, chi pa taw oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve chi hk'e tawˆ la ve hk'e k'o nyi, nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ kuˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ ve naˉ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui chi yoˬ. Oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, loˍ jaˇ chehˇ ve oˇ hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, oˇ yehˬ shiˆ ma teˇ g'aˇ nyi, a shu caˇ shiˍ le, yawˇ yehˬ shiˆ ve a yeˇ uiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ shawˍ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ hpo kehˬ ca na naˍ baꞈ teˇ yehˬ shiˆ ma chi ma mehˍ. A shu teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le yawˇ na g'a ve, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le kanˉ te ve chi, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ leh, G'uiˬsha kanˉ te tcuh laˇ ve law chi htaꞈ g'a taˍ na g'a nawˉ hk'aˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ g'a leh chi beuꞈ yawˇ a shaꞈ chi, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ g'euˆ ba piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kanˉ te ve mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ G'uiˬsha kanˉ te ve mehˍ. Mawˇ chi yehˬ te ve aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ te maˇ k'oˆ, g'a na g'a ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve. Chaw kaꞈ bon yehˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. G'a kaˇ ve laiˉ g'a na maˇ g'a G'uiˬsha kanˉ te k'o bon yehˬ hk'aw teˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi ma taˇ te chaw. Saˍ laꞈ chi g'a teˇ g'aˇ k'o taˍ-oˬ, chi ma taˇ te. Hiˉ daꞈ jaˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ chi ma taˇ k'a, oˇ pa puiˉ ceh k'a, na paˍ maˇ cawˬ la teˇ hkui. K'oˆ gaˇ ve le, taˆ taˆ G'uiˬsha ngaˬ te tcuh laˇ ve cawˬ ve chi hk'a g'a shaˉ ve, teˇ moˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ te k'o hk'aˬ hk'e le, oˇ laiˉ ceuˬ te g'a cawˇ kaꞈ te maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a ve chi te ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui tcuh laˇ ve tehꞈ g'a na g'a ve leh laiˉ kaꞈ g'a k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ k'o ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cawˬ ve, nawˬ k'o naˬ, oˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve loˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi G'uiˬsha kuˬ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ k'oˆ ve chi kanˉ htaꞈ maˇ le, bon yehˬ hk'aw kanˉ ceh maˇ heˆ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ yehˬ k'a, nawˬ kanˉ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ ve tehꞈ g'a na g'a ve. Oˇ ve te hk'awꞈ nawˉ chaw bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ maˇ te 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 leh bon yehˬ hk'aw taˇ te mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve jaˇ ve yoˬ. Teˇ Moˉseˍ shehˆ kaꞈ k'oˆ ve, yehˬ k'a maˇ shaˉ g'a, aˬ htoꞈ ma te bon yehˬ hk'aw ca shaˉ g'a le. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hpu shaˉ hkiˆ maˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e te bon yehˬ hk'aw shaˉ hkiˆ daꞈ ve hpehꞈ g'a le. K'oˆ gaˇ ve chi taˇ chiˇ baˬ. Bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui chaw k'aw shiˉ nyi maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mawˬ daꞈ ve teˇ caˬ te leh, awˬ baˬ hpawˇ nyi oˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'e te leh nyiˇ ceuˬ law k'oˆ leh hk'e te pa daꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. A shaꞈ chi hk'a shuˍ g'a te ve, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ, bon yehˬ hk'aw kaꞈ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ g'a shaꞈ leh, awˬ baˬ hpawˇ nyi hkawꞈ nyi chehˇ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve G'uiˬsha hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ htaˇ shiˉ nyi shu k'aꞈ yuˬ laˇ hk'aˬ ma awˬ g'euˆ hpehꞈ la le ce. Chi pa taw ngaˬ hui chaw hk'aw lo laˬ ve yaˇ k'o, awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hk'awꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve piˇ laˇ ve awˬ yanˇ yehˬ chaw hk'aw lo chi hk'e g'a te ve bon yehˬ hk'aw laˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ ve nyi hkawꞈ nyi ve ce. Oˇ hk'e htaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ kanˉ te G'uiˬsha chi hk'e ga laˇ, nawˬ kaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi hk'e maˍ laˇ. Hto daꞈ htaˇ bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ hk'awꞈ ma awˬ g'aˇ g'a le. Chi pa taw na nyi hkawˇ chaw hk'aw lo tawˇ tcuhˆ lonˉ ce, G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ k'o saˍ lonˉ kanˉ taˆ taˆ cawˬ ve, ngaˬ k'o ngaˬ taˆ taˆ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ g'a shawˍ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi g'a na g'a ve, G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le nyi a taꞈ sheˍ. Teˇ g'aˇ le aꞈ kuˬ ve yawˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ htaiꞈ yonˍ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nyi, yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ngaˬ hui yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ G'uiˬsha kuˬ ve, chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi hk'e te ve hk'aw lo teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ te ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ te. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi k'o nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ k'o le, Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ k'aw nyi shehˍ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ k'oˆ a ve chaw iˉ caˬ htaꞈ maˇ heˆ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ tcuh ve, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tcuh ve, leh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh ve, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kuˬ tawˆ taˍ ve hk'e te leh oˇ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve chi lehˬ, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui k'aoˍ maˍ htoꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, chi pa taw loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve peh jaˇ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve peh jaˇ. Loˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yaˇ hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ oˇ teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw, oˇ hk'e te htaˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-o. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh chehˇ g'a tuˬ Liꞈ hpu teˇ taw-ehˉ piˇ laˇ k'oˆ la ve maˇ jaˇ ve le. Laiˉ pawˆ maˇ g'a ve chi teˇ maˬ piˇ ve, G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ maˇ chehˇ laˇ ngaˬ te yaw ve chi tehˆ g'aˇ k'o chi yehˆ k'oˆ piˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31, choˬ kaꞈ k'oˆ a ve chi nyi a sheˍ, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ te-o. Awˬ peˍ hkawˇ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh te-o, tiˉ te-o kaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve oˇ kaˬ lo. Oˇ teˇ maˬ leuˆ yuˬ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ pa ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh saˍ laꞈ maˍ ve chaw hpehꞈ k'o, daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh mawˇ hawˉ caˇ ve chaw k'o, daꞈ jaˇ ve mawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ shehˍ ma G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ ve te le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ maˬ te htawˇ kaꞈ chi teˇ maˬ g'a taˍ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Nyi a sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve. Nyi a teꞈ choˬ kaˬ lo le chi teˇ maˬ yaˇ gaˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ kaꞈ chi kaꞈ taˆ taˆ mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw bon yehˬ hk'aw lo taˆ taˆ k'awꞈ leuˆ leh yehˇ ve cawˬ ve, chi kaꞈ g'a na g'a ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te g'a leh a shaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ leh G'uiˬsha awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ pawˆ e hk'aw k'awꞈ tcuh ve teˇ moˍ tawˆ la ve chaw hk'aw lo, tcuh yaˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ uiˍ 2 te leh 5 hkawꞈ 7 awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ yanˇ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hpu shi taˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ leh tawˆ la ve bon yehˬ hk'aw, mawˇ yuˬ laˬ ve, mawˇ piˇ ve, ga piˇ ve chi maˇ jaˇ leh pehˬ piˇ hpawˇ pa haˉ tawˆ la ve chaw. Hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ chi awˬ caˇ laˇ shawˍ maˇ puiˉ ve hk'e hk'a dehꞈ dehꞈ le, hpu shi hpawˇ maˇ puiˉ naˍ maˇ sheˍ, yawˇ a le bon hkawˇ maˇ ve law. Oˇ hk'e k'awꞈ ca ve chi hk'e oˇ hk'e pehˬ piˇ pehˬ piˇ k'oˆ kaꞈ pehˬ piˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ deˇ daꞈ tawˆ la ve. Oˇ Heˍlaˍsaˆ chaw yaw ve chaw Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve, leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve, maˇ hawˍ daꞈ law yaˇ miˇ chi chi hk'e g'a oˇ hk'e g'a k'o le, maˇ hk'e te awˬ lawn chi tawˆ la ve. Awˬ lawn tawˆ la ve chi tcuh yaˇ hui maˇ sheh k'ai puiˉ ve pa taw tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maˇ sheh k'ai puiˉ le, yawˇ hui chi hk'e te maˇ g'a. Chi ma chi ma pehˬ piˇ leh hk'a shuˉ hk'a shuˉ te g'a tuˬ chi haˍ jaˇ law. Leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te g'a jaˇ ve le, bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve, oˇ teˇ maˬ te g'a jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi te chehˇ ve chi yawˇ kanˉ maˇ heˆ law k'oˆ leh yawˇ kaꞈ jawˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Oˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'e maˇ cawˇ law mehˍ. Ngaˬ hui kanˉ chi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ hk'e te fuiˍ leh pehˬ piˇ tuˬ chi ngaˬ hui maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw nyi sheˍ yaꞈ nyi nawˬ hui hk'aw lo chehˇ ve chaw hawˉ hk'aˆ suhˍ g'aˇ tawˆ la. A ciˉ leuˆ aꞈ, hk'aˬ hk'e ve leuˆ le teˇ cuˇ cawˬ ve, nyiˇ a shaꞈ awˬ meh daꞈ ve, shehˆ awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ ve, chaw suhˍ g'aˇ chi hk'e meh bon yehˬ hk'aw kanˉ loˍ laˇ htaˇ hpehꞈ la ve laˇ. Nyi a cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ meh daꞈ ve, awˬ ha hpu chehˇ ve, chaw kanˉ chi teˇ maˬ mawˇ pehˬ piˇ ve tawˆ la htaˇ chi shehˆ ceuˬ chi tawˆ la ve laˇ. Hk'aˬ htaˇ tawˆ la le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ oˇ htaˇ kaꞈ chi g'a cawˬ ve. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ nyi oˇ teˇ maˬ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve chi nawˬ na g'a leh G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ a shaˉ g'a htaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ cawˬ k'o kanˉ te teˇ cawˬ laˇ k'o yehˇ ve sha jaˇ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve yoˬ. Nawˬ jeˇ suhˍ g'aˇ k'awꞈ te laˇ k'o nyi chi beuꞈ teˇ hpawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve kaꞈ hk'a shuˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve a yiˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ. Bon yehˬ hk'aw cehˬ teˇ dawˇ ve leh awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ te gaˇ kaꞈ te ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ oˇ teˇ maˬ k'o awˬ shiˍ maˇ daꞈ. Oˇ kaꞈ te maˇ g'a, awˬ hk'aˬ hk'e bon yehˬ hk'aw te g'a tuˬ le nawˬ. Leh chi beuꞈ ngaˬ hui htaˇ miˬ hk'aw g'a kaˇ ve teˇ moˍ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ guiˇ kaꞈ ce leh hpaˍ maˇ ve cawˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ caˇ liꞈ ca henˇ ve chaw cawˬ liꞈ henˇ maˇ g'a ve law ceˇ. Cawˬ laˇ, cawˬ hpawˇ hk'e na maˇ shiˍ. Awˬ liꞈ ca henˇ ve chi maˇ ve chi lai college maˇ g'a ve law ceˇ. Cawˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e cawˬ ve, awˬ liꞈ ca na kaꞈ maˇ g'a ve, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh caˇ liꞈ ca henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˇ liꞈ ca henˇ ve chaw chi hk'aˬ ve le. A shaꞈ kaꞈ daꞈ la piˇ k'oˆ leh oˇ ceh ca henˇ tcuh ve law. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ law leuˉ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ la tuˬ ceh dawˇ law ve. Nyi sheˍ chaw chi teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ te g'a kuiˬ te g'a cawˇ kaꞈ maˇ te g'a gaˇ te leh, caˇ liꞈ ca henˇ hk'awꞈ ma te g'a leh nawˬ dawˇ nyi laˇ. Chi beuꞈ paˉ cawˬ ve bon yehˬ hk'aw kaꞈ, Bon yehˬ hk'aw maˍ ve chaw chi quality k'oˆ ve chi mui haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a k'aw lawˉ teˇ htehꞈ na maˇ g'a. Ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ, daꞈ jaˇ ve liꞈ yaˇ, daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ oˇ ceh kaꞈ na maˇ g'a leh, chaw bon yehˬ hk'aw ce htaˇ daꞈ jaˇ te k'oˆ ce maˇ g'a yaˇ. Chi pa taw bon yehˬ g'aˇ hteꞈ awˬ hawˉ ce ve yoˬ. Hk'e k'o chi beuꞈ k'o maˍ g'a ve chi k'o kanˉ pehˉ jaˇ, maˍ maˇ g'a jaw k'awꞈ ma liꞈ feˇ peuˬ kaꞈ chaw ca maˇ maˇ ve yaˇ ceh tehˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi g'a na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ g'a yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yehˇ chehˇ ve, chi pa taw chi teˇ maˬ bon yehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ te chehˇ ve chi g'a haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ teˇ maˬ lehˬ bon yehˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh yehˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ hpawˇ teˇ yehˬ g'a ve oˇ teˇ maˬ g'a te g'a piˇ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ, chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a yehˇ g'a ve hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ chi htaꞈ ca tehˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh G'uiˬsha kuˬ ve, yaꞈ shu le G'uiˬsha kuˬ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ g'aˇ lehˬ kuˬ ve naˉ, kuˬ hk'aˇ chi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon nyi Hkriꞈ yaˇ k'o a shu htaꞈ pa taw kuˬ le k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ. Chaw kaꞈ dawˇ law kuiˬ nyi a taꞈ sheˍ le, ngaˬ hui yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ mehˍ, dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Mvuh jaˇ ve ca tehˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te ve chi awˬ hk'aˇ suh ceh, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ te ve oˇ htaꞈ awˬ htaꞈ leh k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha kuˬ ve chi nyi sheˍ, taˆ taˆ kuˬ ve kaꞈ cawˬ ve leh, teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ kuˬ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ le hk'oˆ kuˬ ve chi yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ kuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˆ taˆ k'awꞈ kuˬ ve chi yawˇ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nawˬ te ve maˇ shuˍ daꞈ ve chi G'uiˬsha taˆ taˆ ngaˬ kuˬ ve shuˍ ve chi g'a fuiˍ g'a ve. Leh oˇ ve haꞈ shaˉ ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu teˇ nyi taw g'aw gaˇ ve le. Tawˆ k'ai ve heˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai peuˬ leh chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ mvuh jaˇ ve chi lehˬ, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve mehˍ. Oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˉ k'oˍ pui ve nyiˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ nyiˇ ceuˬ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw kaˬ lo oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ peˍ hkawˇ ca nyi k'o G'uiˬsha ponˬ kanˉ te tuˬ. Kaˇ laˇ hk'aˇ k'o chaw kaˬ yehˇ ve chi, they may serve me, serve me, worship maˇ k'oˆ mehˍ, they may serve me, ngaˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ tawˇ hkawˇ yehˇ ve. Leh Roˉmaꞈ 12 kaˇ naˉ teˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to taˆ daꞈ kehˬ ve taˇ ve oˇ hk'e te ve hk'aˬ hk'e naˉ, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e naˉ, laˇ oˬ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ peˍ tawˇ hkawˇ oˉ k'oˍ pui ve mehˍ, oˇ ve hk'aˬ hk'e le, oˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ pon kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ. Chi pa taw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ, nyiˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve. A hk'aw lawˉ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ maˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve yoˬ. Leh oˉ k'oˍ pui ve chi maˬ te hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ cawˬ ve, kanˉ te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a piˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Tawˆ k'ai ve kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha taˍ uiˍ tuˬ k'oˆ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ a. Chi teˇ maˬ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mehˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui tuˬ le. Shinˉ nyi cehˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ le le leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh yawˇ awˬ pon kanˉ te ve chi hk'aˬ hk'e le. Bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve, ngaˬ laiˉ g'aˇ k'o awˬ pa hpehꞈ ve g'a mawˬ ve, laiˉ g'aˇ k'o yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve, laiˉ g'aˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e kanˉ cawˬ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. Chi hk'e te ve hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a daꞈ la uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ k'o chaw k'o leh, G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha taˇ piˇ ve chi, yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la ve le. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ nawˬ hui shiˍ leh feu daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hk'aˇ le hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ mvuh jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, te ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ maˬ g'a tawˆ la piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kuˬ ve ca nyi htaˇ dawˇ law kuiˬ lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Naˍ nyi hkawˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hpehꞈ chehˇ, ngaˬ te chehˇ, ngaˬ yaw chehˇ ve meh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ le. Ngaˬ te chehˇ, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve kanˉ, bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ le, awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, ngaˬ hiˆ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ le. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te bon yehˬ hk'aw loꞈ la htaˇ nawˬ te g'a le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo ca taˇ e tuˬ mawˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ taˇ sheˍ htaˇ nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve ngaˬ chaw te cha naˉ awˬ viˉ yaꞈ ve laˇ. Te aˉ sheˍ k'oˆ ve nawˬ taˇ tuˬ chi oˇ te cawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ hk'aw laꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve G'uiˬsha kanˉ te ve chi ngaˬ chehˇ kuiˬ yehˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ aˉ hk'aw, ngaˬ chehˇ kuiˬ kanˉ, oˇ kaˬ lo nawˬ g'a na g'a ve chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh kuˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve chi. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh cehˬ teˇ k'ai. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve chi teˇ yoˬ. Aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ cawˬ ve hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ awˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve chi ngaˬ hui k'oˆ la k'o le. Chi pa taw G'uiˬsha kuˬ ve chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a henˇ yuˬ cawˇ ve hk'aˬ hk'e le. K'awꞈ lawˉ teˇ maˬ lehˬ kuˬ ve k'oˆ htaˇ a shu awˬ kuˬ ve le. Teˇ g'aˇ le kuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ nyiˇ hkawˇ na gaˇ ve le. Teˇ, G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lawˉ teˇ maˬ meh teˇ g'aˇ le kuˬ ve k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ g'a laˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ mehˍ G'uiˬsha kuˬ ve leh yawˇ kuˬ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ tcuh laˇ ve te tcuh laˇ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve meh ngaˬ na g'a leh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yaꞈ nyi piˇ chehˇ laˇ. Chi htaꞈ na g'a laˇ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve sha jaˇ. Bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ leh bon yehˬ sheh k'ai ve กรรมการ dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve chi choˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo uiˍ la mvuh la ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, oˇ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh awˬ shiˉ oˇ ve bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chi beuꞈ lawˬ ve mehˍ. Leh nawˬ kaꞈ hpehꞈ yawˇ kaꞈ hpehꞈ teˇ geh chi k'awꞈ pawˆ a lawˉ hk'aˬ hk'e le. Awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh bon yehˬ awˬ ta te leh awˬ baˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ e ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ htaˇ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo nyiˇ law teˇ law henˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ ve, kuˬ ve k'oˆ htaˇ ngaˬ laˇ, kuˬ ve k'oˆ htaˇ nawˬ laˇ, hk'aˬ htaˆ kuˬ laˇ ve le. Awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ G'uiˬsha yonˍ ve nyiˇ chi beuꞈ te chehˇ ve kanˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ chehˇ ve chi na g'a tuˬ cawˬ caˇ ve mehˍ.